في الدين. Ba Jo. Yo, Ustaz. A nan caliak-caliak dah? Ndak ado, ko caliak-caliak berita. Ah, manga tu? Berita nan Jo caliak. Apo, kini kan lah wakatunyo lah cari sekolah anak. Oh iyo, iyo lah banyak mah. Ado Ustaz caliak tu. Alah, ko ado. Ustaz lah caliak lah ko, PPDB Darul Iman. Oh, lah ado penerimaannyo. Alah, bulan 10 datang, tanggal cantik, 10/10/2023. Ha, tu. Ba Jo, lah, dunsanak-dunsanak, ponakan anak sadonyo. Kama ka dimasuakan rencana? Boh. Ado ambo caliak ko sekolahan tu doh. Hah? Kini ko sekolah kemauan anak-anak nan ka dituruikan lah. Oh, dilapehan se kandaknyo. Iyo. Sekolahnyo, kalau di pondok ko agak takungkuang bana, namun tatutuik bana nyo. Jadi perkembangan anak ko agak kurang di dunia luar teh. Agak tinggal nyo gitu. Ajo nan takuik bacarai jo anak, kecek anak nan apo. Yo, sabananyo, yo, salah satunyo itu. Cuman dicaliak dek awak anak-anak nan lah masuak ka pondok ko, beradaptasi jo masyarakat di lua ko agak kurang. Ko cicil lo dilunasi atau 3 bulan. Ah, nan paniangnyo awak sudah dimasuakan bayia saparo. Setelah 3 bulan, nan 3 bulan ko ndak lo tabayia tu lah, numpuak uang masuak jo uang bulanan tadi. Ah, samo jo tibonyo. Ah, tu rencana ambo mungkin, anak ponakan ambo masuak jo di sekolah umum. Itulah samo ajo maso sesuaknyo. Awak kan lah produk sekolah umum juo dulu ko. Yo, awak kan lah urang-urang sesuak ni, cadiak-cadiak je awak. Ah, iyo, ilmu awak sampai situ, eh. Tapi kalau nan sekolah-sekolah agamo ko, apolai sekolah sunnah, eh. Ya. Iyo, investasi yang terbesar awak sebagai orang tuo untuk anak awak kan yo pendidikan agamo. Iyo. Kalau nan umum ko, indak bana nyo ka diaja, pandai juo nyo jo. Betul. Nah, tapi nan agamo ko bilo ndak diaja, ndak tahu nyo doh. Yo, kalau di sekolah umum tu kan tu. Sabananyo anak-anak ko ibarat kecek urang nan tuo-tuo, kan. Sanan ka manjadi mancik, ketek lah baikua, cek, kan. Ha, itu. Oh, jadi nan ka manjadi mancik lah jaleh ikua. Lah baikua, cek. Iyo. Yo, ketek-ketek lah nampak cadiak, kan. Inyo bukan soal cadiaknyo yang jadi persoalan jo. Tetapi manjadi karakter dinyo, baso yo agamo tu ado di dirinyo. Kalau nan ka manjadi presiden, lah sambuah urang jo. Nah, yo itu, tu tapi dah, Ustaz. Nan ka manjadi presiden, nan ka jadi menteri. Lah antri, lah antri. Lah banyak. Tapi nan ka manjadi urang nan soleh, yo, ndak ado antri doh jo. Ah, yo itu, cuman untuk ka jadi sekolah anak yang soleh kan dek maha-maha kini, Ustaz. Nah, sudah itu beko uang masuak sekian, bulanan sekian, tambah lo uang jalan-jalan, tambah lo uang bali buku segala macam, banyak nah tambah ka tambah tu. Ya, kalau itu ka dipikian sado memang batua nyo kecek ajo. Cuman kalau itu jadi alasan di awak, eh. Ya. Samo jo urang sesuak urang kek awak nak ah. Den bialah susah yuang. Den bialah ka sawah padok den. Asalkan waang jan ka sawah lo, gitu. Nah, kok dapek wak citu jo, Jo. Bialah susah wak kini ko ai. Awak ndak do baraja agamo dulu tu, eh. Zaman kini caliak dek Jo bara problem agamo tajawek di anak-anak mudo kini. Iyo. Di kalau ndak awak masuakan anak awak ka sekolah agamo, tu kan baliak maso sesuak ka baupan jo awak mandoa suaknyo. Buya awak, Buya sekolah umumnyo dulu. Buya, Buya cerito tanyo Buya tadi. Oh, tu. Ya. Ah, cuman bak kecek tadi, liau kan sakolahnyo ko SD nan umumnyo. Yo, itu dia. Ah, lapeh di SD liau lah sekolah agamo. Yo, sampai kuliah. Oh. Ado tu, ya. Ah, nan satau Sutan gue. Ya. Iyo, katiko itu sekolah yang ado itu. Iyo. Itu nan awak masuak ki. Iyo, itu nan ado pilihan, ya. Kok tahu awak dulu, kok ado SDIT, kok ado anu, masuak SDIT lah, Mak. Ndak ado. Oh, tu, ya. Jadi, Ustaz dek sekolah umum dulu dek karano itu nan ado. Itu nan ado. Ha, kalau dek awak kini nama nan ado kan. Kalau ado nan labiah baiak, ha, cari nan labiah baiak kan. Sasuai pulo jo kamampuan awak. Iyo, batua. Ha, itu. Jadi awak, jan takuik awak, anak ndak basekolah. Andai kato memang ndak bisa sekolah, masih ado caro lain. Iyo, batua. Awak dituntuik urang tuo kan mandidik anak. Iyo, Buya. Iyo. Mandidik anak tu kan banyak caronyo. Iyo. Iyo. Iyo, kalau iyo awak ingin awak mandidik anak sorang, iyo sajo kato awak. Iyo. Iyo, awak nan mandidik gitu, ya? Urang rumah, iyo, kato urang rumah. Iyo, kalau ndak mau kalua pitih kan? Iyo. Atau memang ndak ado. Atau kalau awak kini ko terhambat jo biaya, awak bawa pengajian anak tu. Ke pengajian-pengajian. Iyo, satiok pengajian bawa taruih. Pengajian, ha. Kok inyo sekolah umum, ambiaknyo umumnyo, kok di ma ado majelis ilmu, nyo bawa taruih. Mungkin bisa banyak pulo ilmu. Jadi ndak bisa awak pasuan kamampuan awak tu. Artinyo kalau ndak mampu awak, ya, itu kan awak dari suruah jo Allah, sasuai jo kamampuan awak. Tapi nan ajo ko alun itu sampai pangana tadi lai, Buya. Iyo, iyo, iyo. Inyo lah nyo baco lansuang aja nan paiknyo, Buya. Maha ceknyo, tigo kali ansua tadi, bara cek tadi tu, Buya. Iyo, iyo. Padahal kan ado sekolah nan lain nan model itu. Iyo. Kan iko lah dek Buya kan. Pemerintah lah banyak mambuek-buek gedung sekolah. Sudah tu dima-dima sekolah ko lah banyak nan gratis. Manga awak paso ka sekolah nan maha-maha kan itu. Sampai-sampai dek Buya kini ko, iyo, banyak sekolah-sekolah umum ko ndak ado muridnyo lai, urang dek labiah lari jo ka sekolah tahfiz. Sekolah SDIT itu kan. Iyo, iyo, iyo. Tu gedung-gedung apo tu, gunonyo kalau lah ka situ jo lari sadonyo dek Buya lai. Nah, kok ajo nanyo ibon gedung, Buya, ndak anak ado, Buya. Kalau Buya tadi kan pendidikan anak nah, Buya pikian. Anak dipikian gedung dek Sutan. Mulai so masuak sekolah baru uang gedung sekian. Awak mambayia uang gedung. Sudah tu anak awak ndak sekolah situ doh. Iyo. Nyo bakecek tadi, pi lah basabuik dah jo mah. Awak jo sekolah negeri dulu nyo nak. Iyo. Mambaduak ayah awak di kampuang nyo. Iyo. Lah nyo bayia ni uang sekolah awak. Ndak nyo pikia, pokoknyo ang jadi urang, ceknyo kan. Iyo. Nah, awak kini awak lah tahu kecek Buya tadi kan. Kalau ado lah SDIT maso dulu kecek baliau, mungkin liau masuaknyo. Nah, tibonyo kini jo, itulah nan wak pakai kecek nan gaek-gaek wak dulu. Bialah sakolah di pondok nak, kok ka payah bana, bialah bak mancari bakureh, ndak baa doh, tapi asal ang jadi urang ang. Ha, tu. Ah, itu baa caro gedung-gedung sekolah nan lah ado ko. Gedung tu, iyo, ndak tanggung jawab awak tu doh kan. Ado pulo urang nan ka mano kini, iyo. Tu ah. Kini ko nan awak pikian anak awak. Anak awak basikolah, awak didik, yo. Sebab nanti di zaman milenial ko, yo, atau zaman alah namo kini ko. Zaman canggih, zaman canggih ko. Kalau kecek Buya zaman fitnah, nak. Ah, iyo. Iyo, itu Buya. Iyo, iyo. Ado sajo macam-macam fitnah. Basikolah anak awak di umum, tafitnah jo kan. Iyo. Basikolah di agamo, tafitnah. Fitnahnyo apo dio? Ndak ado pitih kan. Ndak ado pitih, sudah tu nan paliang aponyo, Buya, awak sobok sakali sabulan paliang capek. Iyo. Itu sakali 6 bulan kan. Jadi, apo kendala di ado kini ko? Ah, yo rancak ditanyo nah salero nak, Buya. Apo kendala kini ko? Buliah awak duduakan pulo. Iyo, dek ambo nan jadi masalah, Buya. Masuak anak tu ambo tanyo ka Sutan tadi, kini lah PPDB, yo, PPDB. Ah, yo, PPDB. Ah, sudah tu ditengok di situ uang masuaknyo, uang masuaknyo sajo uang pangkal namonyo tu. Iyo, iyo. Alah 10 juta ka ateh sajo dek Buya. Siap tu ndak talok bayia nan 10 juta ko nan kecek nan tukang tarimo situ. Iyo. Bayia se saparo dulu, cek. Beko cicil. Anan bulanannyo lah sakian lo mahanyo dek Buya. Dek karano bulan ko ndak takaja, tu lah manumpuak-numpuak lah dek awak lah sabulan, 2 bulan, 3 bulan. Asal itu yang uang masuak tadi lah nyo tagih lah, lah manumpuak utang awak tu, Buya. Padahal awak ndak buliah bautang kan itu. Dalilnyo syar'i, Buya. Kan ado yang full day. Ah, tu ah. Ndak di asrama. Kan tu yang manggadang biaya tu kan inyo balian tampek tiduanyo, ya. Iya. Kemudian inyo lalok makan di situ. Kalau awak ingin anak awak ndak di pondok, ha, yang ado full day school. Itu jalan keluar, bayia sampai sore nyo balaja. Itu murah bayianyo tu. Eh, itu kan manta pagi japuik patang, kan? Ah, iya. Nyo kamari bedo jo Ajo ko, Buya. Sabananyo biko mah Jo, ah. Bakecek sambuang cek Buya tadi, eh. Nan sakolah ko samo jo rumah makan ko, ah. Iya. Banyak pilihan menunyo gitu. Iya. Jadi kini ado, kalau ingin samba nan agak lamak, tantu maha. Nah, kalau pondok situ jo. Iya. Kalau nyo ingin anak awak diservis full, full service tibo nak, Buya. Iya. Iya. Tantu yo maha. Tapi kalau misalnyo anak awak sasuai jo saku-saku awak, bak kecek Buya tadi, yo tantu awak cari informasi. Oh, di sinan 10 juta, antah kok ado tampek lain agak 5 juta, antah kok ado tampek lain. Ah, tapi yang pokoknyo, sabananyo tagantuang niaik nak, Buya. Iya. Kalau lah niaik ko ado dek Jo, ah, Iya. bak kecek awak dari Minang ko, eh. Iya. Ndak ado kayu janjang di kapiang mah, Buya. Inna ma'al usri yusra. Ah, tu. Bersama kesulitan ada kemudahan. Cubolah dulu. Cubo dulu, dek Ajo, untuk manyakolahkan anak ko dengan sasuai kamampuan awak, pasti dibuka pintu rasaki, kan, Pak. Oh, itulah dia, ya. Iyo, tapi kalau awak baru awak caliak jo, Iyo, PPDB-nyo. Awak lah KO kan, ah. Iyo. Iyo, awak dek kawan-kawan bacarito lah kawan, ya. Ambo paniang ambo jo anak ambo lah diantaan ka pondok, cek kan. Den ndak amuah jo dibantuak di rumah, den antaan nan ka pondok lai, ceknyo. Ah, di siko nan salahnyo jo. Jadi, anak ko karengkang, eh? Iyo, karengkang, kan, eh. Iyo. Nyo antaan ka pondok. Iyo. Tibo di pondok ko dek Buya, 3 bulan anak ko lah mailang lah di sinan, bainyo lah kabur. Di siko. Masuak lah maha, bulanan lah tabayia, awak lah bautang-utang, ceknyo. Ah, tu nan anak ko kabur lo, cek. Ah, iko yang harus dirubah tu, Jo. Baso pondok tu bukan panjaro. Tapi yo tampek mandidik. Kok bilo cadiak anak, masuak sekolah ni, ka sekolah umum tu kan? Ya. Nah, bilo nyo agak tangka, agak mada, masuak ka pondok. Jadi seolah-olah kan, pondok ko hanyo sabateh anu itu ah, panjaro bagi anak. Iya. Nah, sudah tu bako ari Buya lai. Tamatnyo SMA, Iya. tu sakarek alim, sakarek preman lo nyo jadi, eh. Iya. Jadi yang perlu awak arahkan anak awak masuk pondok itu, ya, mungkin dek karano banamo ndak tersebarnyo ilmu. Ya. Jadi urang pandang ka pondok ko seolah kalau masuk pondok ko urang-urang karengkang, urang mada. Nah, tu. Mada ajo dimasuakan pondok lai kan. Iyo, itu iyo. Anak ambo mandapati urang tuo namo dia itu. Ado, Buya, eh? Ado. Atau bahasil lah, nan nampak di Buya. Ah, kalau masuak sajo anak itu. Iyo, jadi, iyo. Niat salah, akhirnyo dianuan jo Allah. Cubo awak tuluskan niat-niat, jan kecek mada tu, baa masuak pondok nak. Ah, tu ah. Iko yang pondok pun untuk memperbaiki diri. Iyo, batua. Iyo. Walaupun karengkang nyo, tapi jan itu alasan utamo awak. Iyo. Tapi barang banyaknyo, itu kan kasus ciek-ciek. Iyo. Banyak urang yang Tapi lah digeneralkan di urang kini, Buya. Itu. Tetapi Encik caliak anak-anak yang pulang-pulang dari Madinah, dari apo, dia ingin lo raso, ya. Masya Allah. Ya, ini nengok tu lewat ni. Iyo. Jo, nan Sutan caliak di lapangan, masyarakat. Ya. Katiko anaknyo sekolah, Buya. Ya. Sekolah agamo ko, sekolah sunnah ko. Ya. Sabalun nak sekolah sunnah, nan mande ko solat ndak, bapak solat ndak, makan jo kida, minum jo kida, kok bakato yo, yan di ateh-ateh. Di ateh-ateh lah tu tibonyo. Ndak di bawah-bawah dia. Nah, pi tibo anaknyo masuak sekolah dia jo nak. Anaknyo nan tanpa sadar, Buya, Iyo. mandakwahi urang angeknyo. Iyo. Tapi katiko danga caramah nyo di masajik, mangkah ati mandenyo ko. Iyo. Awak nan salah ninyo, cek, ya kan? Iyo, iyo. Satiok ustaz caramah, inyo nan tatuduah, ya kan? Iyo. Tapi katiko anaknyo sekolah agamo dia jo, Iyo. sadarnyo banyak jo. Katiko abak ka minum biaso tangan kida tu, Buya. Ah, nyo baco hadis di anaknyo. Iyo. Ah, makan ni minum lah tangan kanan, keceknyo. Iyo. Jan jo tangan kida, karano setan nan minum tangan kida, keceknyo. Iyo. Tarekam di mandenyo, sadarnyo jo. Iyo, ah, kalau indak co itu, sia nan ka bingin awak jo. Sudah tu, lai taraso jo dek awak dengan hal-hal seperti itu, Ustaz. Ado ibu-ibu manyabuik ka awak, awak anak awak pulang dari pondok, awak mancuci, ceknyo kan. Tu tabanyak aia ko tabuangan. Umi, Umi, jan banyak, jan boros jo aia, cek. Oh, sabab boros jo aia tu tidak bagus. Mubazir, ya. Mubazir. Ah, mandanga tu, ayo samangaik ambo maantaan anak ambo ka pondok baliak, cek. Nah, kan lah taraso jo tu. Awak lai taraso model tu. Cuman katiko anak awak antaan ka situ, inyo sakareh indak lo tu, awak lah maleh antaan. Yo, anak ko sabananyo tiang di awak. Ah, kalau nyo masih ketek, yo cubo siangek, awak bisa maluruihnyo. Ya. Tapi kalau sekironyo awak kini kok paturuik lo kecek anak, Ya. Nah, sansaro awak dinyo. Karano anak ko ndak tahu dinyo doh apo nan ka manimponyo kok inyo ndak sekolah agamo. Iyo, iyo. Tahu nyo doh. Jadi, untuak sakolahnyo ko, ndak bukan pilihan inyo doh, Buya, ya. Ndak. Awak nan maran tu, Buya. Lah gadangnyo nanti ndak baa doh. Oh. Alah bisa bapikia, lah dewasanyo. Cuma tetap wak arah sekolah ka siko, supayo mode-mode ko. Nah, tetap wak arahan alasannyo. Kalau masuak kamari ko, ha, awak harus wak agiah alasan dulu anak awak bawa masuak sekolah. Masuak ka sekolah agamo. Kalau nyo condong ka umum pun, kini lah ado sekolah itek. Terpadu Islam. Iyo, iyo. Tetap banyak juo agamo di situ. Ndak juo awak manapikan umum ko doh. Iyo, iyo. Baraja IPA biologi juo jo. Iyo. Iyo, cuman awak itulah dek, Buya, dicaliak dek awak pondok ko dek banyak lo macamnyo, banyak lo ragamnyo tu kan. Iyo. Ah, lah tibo pihak dek awak, lai kareh awak untuak mamasuakan anak. Tibo di pihak urang rumah, baliau ndak talok bapisah jo anak doh, cek. Iyo. Ah, nan paliang ibo lo ati urang rumah nyo mandangan, pai nyo ka pondok, ko tibo di pondok, indak dapek nyo basobok jo anak ko doh, bapaga. Ah, sudah tu dek satpam tu, kalau ndak jam manjanguak ndak buliah kamari doh. Padahal nyo lah jauah-jauah tibo ka sinan gitu. Itu kadang-kadang, iyo. Awak agamo ko ndak kaku doh. Iyo, iyo, batua. Memang ado yang pondok melakukan nan mode itu, karano nyo antisipasi juo kan. Iyo. Beko tibo lo urang gaek urang lain ndak di jadwalnyo. Ah, itu antisipasi. Iyo. Ndak pulo awak suuzan ka urang tadi, yo. Iyo. Nyo aturan mode itu, aturan mode itu untuak manyek dan manimbang. Kok beko tibo urang gaek ko, ndak di wakatu tibo lo iko, tantu beko kecemburuannyo, ya. Kecemburuan itu nan pertimbangannyo. Tapi nan jaleh bana, Buya, ndak kecemburuan urang tuo doh, Buya. Kecemburuan anak, Buya. Ah, iyo. Katiko ado surang anak, nak, datang gak sakali saminggu, kok 2 minggu, kok sakali sabulan lah urang gaeknyo, Buya, nak. Pasti nyo gembira, kan? Iyo. Tapi tacaliak di anak-anak lain ni, Buya, mungkin mande kok susah, eh. Jangan sakali sabulan, lai 2 bulan sakali lah kapayahan mandenyo. Iyo. Anak ko nan jadi korban, ibo ati. Urang lai tacaliak mande den, ndak tacaliak di den tu. Nah, jadi makonyo tantu sekolah mambuek aturan main, Buya. Iyo. Nah, buliah caliak anak, tapi kan bakutiko, ado kutiko tu. Nah, itu sabana. Cuman dek awak ni ndak tahu jo aturan, aturan awak ni masuak tu ndak mungkin doh jo. Awak lah, ibarat awak mangaji dulu di surau, Buya, itu kan, Buya. Katiko anak diantaan ka surau mangaji, urang gaek langsuang rotan diagiah. Iyo. Kok salah anak den lacuik, Buya. Iyo. Nah, ko piti pambali minyak, Buya, je. Iyo. Akhirnyo anak lah diaja, Buya. Wak SPP talambek lo, kadang lah sakian bulan lah nak bayia, kan? Iyo, ambo marasokan, anak ambo kan di pondok pulo. Dan jadi kasus nan kato Iyo, sudah tadi. Nah, ambo ndak bisa mandapeknyo di hari inyo libur tu doh. Di hari inyo buliah didapek. Kebetulan ambo ado peluang mandapeknyo di hari lain. Iyo. Jadi, sampailah mahubungi bagian perizinannyo, ndak bisa doh. Ambo kan sasekali ka sikonyo. Iyo, batua. Bawa kaluanyo sabanta. Ndak bisa doh. Namun, qadarullah anak ko sakik gigi. Gigi ko tadi nan mambaok kalua jadi, yo? Iyolah, mangadu sakik lah, lamo sakik. Dek sakik gigi tu baru diizinan. Ambo tarimo jo. Bana di awak, dek inyo masuak pondok, nanti awak ka pondok jo. Iyo, pondok-pondok awak model tu. Iko jadi memang pengertian, mangarti awak, mamahami, itu yang sabananyo. Jadi awak jan lo tiok sabanta anak ko dicaliak ka pondok. Iyo, ko tiok minggu dicaliak, tiok minggu dicaliak kan. Akhirnyo ndak taraso dek nyo kehidupan ko doh. Bukan sayang jo anak namo ndak, Buya? Sakali sabulan ndak ado masalah. Nyo kok awal-awal tu, kalau dek induak ni kan itu ni ndak tahan jo, Buya. Iyo. Pisah jo anak ko, atau nan payah, yo kan? Iyo, iyo. Nyo lah ado pepatah urang awak jo. Kok sayang jo anak bukan ndak dilacuik. Nah, jadi tibonyo awak ingin mandidik anak awak ko, iyo harus tahan awak bapisah, nah itu, Buya. Iyo. Nah, ambo mambaco dulu ado kisah ulama besar. Itu dari ketek lah diantaan dek mandenyo sakolah lintas negara tu, Buya. Syekh Abdul Qadir Jailani tu. Tingga di Iran, sakolah ka Irak, barang ka jauah dari jo. Iyo. 7 tahun umuanyo baru waktu itu. Nah, waktu 7 tahun tu SD rumah, Buya, kalau tu di awak di siko. Iyo, SD baru. Nah, SD tu. Iko anak lah ka masuak pondok, kan lah tamat SD namonyo. Iyo, lah gadang. Jadi kok sayang jo anak ko, iyo ibarat padi, kalau ingin manjadinyo, yo diasak dek tu, yo, dialiah baniah ko tadi, baru manjadinyo. Tapi kalau ndak diasak-asaknyo jo, Oh, sarumpun je nyo. Sarumpun jo di situ, nyo lai babuah, Iyo. tapi ndak manjadi doh. Nah, saya sapa santiang bana awak ka maaja anak, lah pasti jo ndak ka sae ancak gurunyo maaja dek tu, Buya. Iyolah. Kemudian yo nan paralu pulo awak perhatikan, jan anak, jan hanyo awak perhatian ka anak, nak masuak pondok. Awak diri awak urang tuo, Pak. Iyo. Makonyo ambo mancaliak di lapangan, anak masuak pondok, urang tuo ndak barubah lah. Iyo, iyo, iyo. Ndak mamperbaiki dirinyo doh. Iyo. Jadi anak ko pulangnyo libur, nampak urang tuo ko nyo bamusik-musik, banyanyi-nyanyi segala macam. Anak ko seolahnyo ndak jadi anak pondok, suko di rumahnyo doh. Jadi artinyo kalau awak masuak anak pondok, awak harus urang tuo. Awak harus baraja lo, yo. Awak baraja lo. Iyo. Kalau ndak, nyo ndak jadi doh. Sudah tu ditanyoan lo pelajaran anak, dicubo lo dek awak tu. Sebab realita di lapangan, bara banyaknyo anak di pondok, Yo. katiko pulang ka rumah, inyo mode biaso baliak. Iyo, iyo. Saminggu nyo libur, panyakik Sabulan mampeloknyo baliak. Iyo. Karena urang tuo hanyo manyerahkan pendidikan ka pondok ajo. Iyo. Ka sekolah ajo. Di rumah ndak dididik. Mako memang paralu sakali pendidikan utamo ko adolah memang di rumah. Iyo. Jo ustaz. Di rumah. Makonyo mancaliak di buku pendidikan anak Nabi tu, kan ndak ado pesantren itu doh. Iyo, iyo. Pesantren ko ado di Indonesia nyo. Iyo, iyo. Ha, Indonesia, di Arab ndak ado pesantren doh. Iyo, batua, batua. Pokoknyo urang-urang syekh-syekh Arab, heran-heran mancaliak urang Indonesia kan ado pondok pesantren. Sebab di situ, kalau di Arab, ya, ambo pernah diskusi Doktor Irwandi. Ya, di Arab tu anak-anak masuk halaqah, tu beko nyo pulang ka rumah urang tuonyo. Kemudian dibina urang tuo mode tu juo. Ya, ndak ado pesantren doh. Di awak alhamdulillah ado pesantren kan. Ya. Teratur, Buya, ya. Ado bagusnyo. Ndak pulo kito manyalahkan adonyo pondok tadi tu. Jadi itu, awak urang tuo harus bina diri pulo. Kok ingin awak, anak awak elok, awak harus memperbaiki diri. Dari awak nah mulai, ya. Wak dari situ lai taraso doh, Buya. Sebab ado urang manyampaian ka awak kan. Kalau ndak dimasuak anak ka pondok, ndak baraja nyo, atau lah dimasuak anak ka pondok, nan awak ndak lo baraja. Cubo pikian nanti, kok dapek awak minantu sabantuak awak ka, ceknyo, cubo pikian. Ado kana doh itu kok sabantuak awak lah minantu. Iyo. Jadi, sasuai kecek Ajo tadi mah. Ya. Tu mengenai anu tadi tu, Buya. Ajo kan tadi mamikian maha bana, kan. Mesti kan harus Ajo ado lo feedback istilahnyo ko. Mikia sabaliknya. Ya. Baa mambaliaknyo? Anak ambo sakolah siko. Tentu sakolah ko butuh biaya, Buya. Nyo ndak ado dibantu pemerintah. Iyo murni biaya swadaya dek tu, Buya. Nah, anak awak makan jo situ. Anak awak diajari guru. Barajanyo lampu iduik juo. Angeknyo bakipeh, aia mailiah. Jadi, kalau ndak lo awak pikian keberlangsungan sakolah ko, cubo Buya lah, Buya kan punyo pondok. Tu ibo caliak Buya ko lah, lah keteteran lo liau mancari dana. Nah, itu dah lai tapikia dek awak, Ustaz. Tapikia dek awak kan model ko. Di rumah anak ko nyo makan jo nyo. Ha, tu ah. Balanjonyo kalau diituang-ituang, tu abihnyo lai putuang dek awak tu kan. Cuman dek mancaliak urang pai nyo masuak ka pondoknyo mintak gratis tu, awak pengen lo mintak gratis kan itu. Cuma kalau dipikia-pikia, 10 ribu nyo sahari biaya di rumah, sabulan lah 300 kan. Ha, tu ah. Tibo di pondok mambayia 400 nyo, 500. Tapi barek je dek awak taraso kan itu. Iyo, karano awak dek alun mamikian tadi jo. Cubolah Ajo pikian pulo kini posisi. Ya. Antah ka baa lo lah kasusahnyo pondok tu mamikian operasionalnyo. Ya. Iko baru anak Ajo surang nan talambek, kapanakan Ajo nan talambek baru mambayia kan. Ya. Kok ado dari sekian wali murid tu talambek lo nyo mambayia. Ya. Kiro-kiro baa lo lah guru-gurunyo, guru tantunyo kan butuh lo biaya iduik, Buya. Iyolah. Nyo ndak ado nyo sawahnyo jo, ladangnyo, sinannyo. Kalau Ajo lai ado sawah nan ka ditanam padi, lai ado sawit nan ka didodos, ai istilah nan diambiak ko, ka dijuluak. Tapi nan guru ko nyo itu nyo, Buya. Ha, kan paralu wak pikia sabaliknyo tu, Buya. Jadi memang pertamo, mandidik anak ko ibadah. Ah, ko niaik ko. Samakin banyak dana nan dikaluaan, samakin banyak awak baibadah. Iko yang dilupo oleh murid. Urang tuo murid model itu. Seolah-olah pitih tabuang se, ya. Padahal ndak pitih tabuang deh. Semakin banyak awak kalua, semakin gadang pahalo awak. Masya Allah. Awak caliak pajalanan hiduik para salaf dahulu. Dalam bantuak ilmu, ado nan manjua atok. Atok umah nan sadang inggok? Iyo. Tu nan dijua, ya? Dijua untuak baraja. Masya Allah. Bisa baraja kan? Iyo, seluruh atok-atoknyo dijuanyo untuak manuntut ilmu. Ajo ulih tu, ulih tu. Anak dek lai ka masuak tu. Kalau di tibo dan di awak, Buya, daripado atok tu ka tajua, bialah indak sakolah, ya kan? Baitulah kiro-kiro. Baa perjuangan dalam manuntut ilmu tadi, ya. Jadi kalau awak baco perjalanan para salaf dalam manuntut ilmu, iyo ndak manga-manga jo awak kini ko dah. Dalam manuntut ilmu. Nah, kini awak untuak maanu anak awak kan, urang, ya, oleh karena tu, indak kayu janjang dikapiang. Iyo. Iyo, nah, itu nan prinsip agamo awak kan. Ya, oh, berarti nan Buya sabuik ko tadi nan harus kito pikian basamo ko, Jo. Iyo. Baso niaik kito terhadap manyangolakan anak ko, iko ibadah, Jo. Iko investasi kalau baso kini mah, Buya. Iyo. Investasi akhirat ko, Jo. Jadi pulangnyo ka ibadah, ya. Jadi salamo ko awak nan pikia sabantuak kecek Sutan tadi, ya, Buya. Iyo. Kecek baliau kan model tu, nan ka jadi presiden tu lah antri, ka jadi menteri tu lah banyak, kan? Nan ka jadi pak camat tu banyak nan cadiak-cadiak. Iyo, sambuah. Jadi awak, iyo lah model tu anjo ka anak-anak, kamanakan, nan ka manjadi tukang, nan ka manjadi tukang angkek, ndak ado doh, cawak kan? Ajo nan salah. Nan ka manjadi ulama setelah iko sia? Iyo tu nan alun, nan santaian, yo kan tu, Buya? Contoh di kampuang, tuangku surang nyo, Buya. Iyo. Nan malanjuik sakolah, ko ndak ado doh. Iyo. Tu kok mati tuangku nan di kampuang ko. Iyo. Sia nan ka manarangi jalan lai, Buya? Untuk mancari imam sajo susah. Ha, tu ah. Imam, jangankan di kampuang, di kota-kota mancari yang juz 30 ajo. Iyo. Susah. Ndak 30 juz deh, Buya. Juz 30 lah. Iyo. Misalnya, awak cari lowongan imam, iyo, apa, juz 30 lah kan? Imam musajik. Iyo. Jangankan 30 juz, hanyo 30 ajo, satangah dapek. Iyo. Paling mereka dari Alha sampai ka Nas kan. Iyo. Iyo, alhamdulillah. Itu nan balatiah satiap bulan puaso ni, ya. Iyo. Jadi itulah. Tapi alhamdulillah kalau kau caliak kini ko, dengan maraknyo pondok-pondok tahfiz atau rumah-rumah Quran di dalam skala ketek atau gadang, alhamdulillah lah mulai banyak kini ko. Tu nan syukur awak. Ya. Ya, cuman tu nyo, Buya, dek banyak sekolah tahfiz tu sehinggo ndak ado bamurid kini ko di SD-SD umum ndak lah ado nan batutuik ko. Nyo ndak itu pikia awak doh, Jo. Itu kan pikia kalua namonyo tu kan. Iyo. Awak kok dapek ko pikia ka dalam untuak awak. Kalau nan itu kosong misalnyo, Iyo. mestinyo, kalau itu sekolah umum berarti kan pemerintah punyo tu, nak. Iyo. Berarti pemerintah juo harus maubah segmen pemasaran lai, Jo. Samo kini urang juo manggaleh. Iyo. Manggaleh makanan, buah-buahan. Ma salero pasar kini nan sambuah. Dirubah, Buya. Iyo. Ha, oh, kini urang banyak, kini, kecek Buya tadi, banyak rumah tahfiz-tahfiz muncul. Kalau nyampang paralu sekolah negeri ko, dijadian SDIT lah, itu lah, Buya. Iyo. Pemerintah marubah sistemnyo manjadi IT, sehinggo masyarakat ko masuak. Jadi, anak tetap bisa sekolah IT, tapi dari IT-nyo ko negeri gitu ah. Nah, biayanyo tatap dibayia dek negara. Jadi, sekolah tadi tu sekolah pondok-pondok ko pemerintah lah bayia gitu ya. Itu kalau lai bisa. Kalau lai bisa. Tapi kalau kecek tadi kan Ajo sibuk mikian gedung kosong, Buya. Tapi kok anak awak dek ulah mikian gedung kosong, bialah anak awak jadi korban. Kemudian awak caliak kini, urang tuo kalau untuak sekolah anak banyak baretongnyo. Tapi untuak pai jalan-jalan. Iyo, Buya. Iyo, rehlah. Yo. Ambo ado salah satu musajik di tampek ambo. Kalau untuak infak, untuak anu ko, sangat payah mancarinyo. Tapi dibukak program jalan-jalan, sambuah, Buya, ya? Sambuah. Sabanta takumpuan, ya. Itu nan kadang-kadang ibo lah ati mancaliak kan. Kajian, untuak infak kajian sajo, kalau tabanyak ustaz tu mangaji kan, akhirnyo ndak ado dana. Yo, ndak baa ustaz tu dah. Ndak bayia pun ndak baa. Iyo, iyo. Tapi itu jalan-jalan, takumpua pitih. Takumpua pitih. Ha, itu. Samo, ya. Katiko apo lai nak tajadi ka pawai misalnyo. Pakai baju-baju anu tu, Buya, basewa-sewa tu kan, bapokoki tu, Buya. Iyo. Ndak ado kayu janjang bakapiang dinyo, Buya. Nah, tapi nah masalah iuran agamo tadi, pendidikan pelajar agamo anak tu ndak pikia dinyo dia. Nah. Hanyo salahnyo lo sekolah-sekolah tahfiz. Di patang ko yo memang ado tapikia dek awak, Ustaz. Tapikianyo model ko. Oh, baa kok jadi langang SD-SD umum, urang banyak lari ka SD, ka sekolah tahfiz. Cuman awak pikia-pikia bukan itu penyebabnyo. Induak-induak ko kini rato-rato lah ba-KB sadonyo. Duo anak cukup, ceknyo kan. Atau tu semakin kurang jo murid di sekolah kan. Iyo, iyo, iyo. Ako cocok jo penerawangan ajo ko. Itu contoh, tanyo ko, baa kok lai baranak lai. Rumah awak ba-KB. Iyo, iyo. Ba-KB, dek banyak ba-KB tu ndak ado bamurid lai, disalah pulo nan Jadi, bukan soal sekolah IT-nyo yang jadi masalah. Bukan. Tapi anak ko bana ndak ado lai. Anak ko ndak ado lai. Iyo, mah. Anak bujang-bujang, sagannyo mah babini baru, kan? Guru-guru ko ado sabuik lah dek awak. Ijan disalah juo kami apak-apak ko lai. Kami lah pengen untuk manambah rumah, ndak diizinan. Atau di ma murid ko ka ado. Iyo. Cubolah dek Sutan kan. Iyo, masuk. Dimudahkanlah urusan manikah. Jan banyak je ba-KB, rasaki kan Allah yang nangguangnyo. Iyo, batua jo si Ajo tadi. Yo. Duo anak cukuik caknyo. Nah, duo anak ko lah tamat SD. Lah tamat SD tu ndak ado murid baru lai. Sakurang-kurangnyo ado anam ciek induaknyo dari kelas 1 ka kelas 6. Nan baduo ko jo lah salasai lo kuliah anak. Yo. Alah kecek pandenyo, anyo babini lo dulu je. Babini lo dulu, karajo. Karir ang kaja dulu, ceknyo kan. Tu tambah nak baurang SD ko jadi anak. Yo, jadi mungkin baliak awak carito tentang pondok tadi. Iyo, iyo. Memang kalau awak mamasuakan anak awak ka pondok, yo, tantu awak harus bakorban. Iyo. Iyo. Artinyo adolah, jan awak mancari nan gratis sajo. Kalau salagi awak mampu, mako sekolahkan. Itu prinsip nan awak pegang. Iyo, iyo. Semakin tinggi jariah awak, banyak jariah awak, makin banyak hasilnyo. Iyo. Samo awak ka sawah kini ko. Iyo. Dan awak arok hasil banyak, kalau awak maleh kan. Kalau awak ndak amuah bakorban. Jadi, tadi lah sampaian pitih nan awak kalua untuak anak awak tu adalah ibadah gadang pahalonyo. Jan awak, sabagian urang kito caliak salalu mampakarokan SPP. Iyo, iyo, batua, Buya. Iyo. Uang pambangunan. Uang pambangunan. Nyo harus tahu dan mangarti dulu. Dan nyo harus tanyo dulu, kama pitih ko untuak Pak? Untuak a ko? Ndak suuzan awak kapado pihak sekolah dah. Tapi kalau pihak sekolah tu beko ndak sasuai antaro biaya, ya, yang dikaluan dengan kenyataan, tu ka naiak. Iyo. Tu ka naiak. Ko nan harus awak anu. Jadi mungkin awak ingin mangajak masyarakat awak bapikia sacaro batua dan jan mudah suuzan. Iyo, berarti jan hanyo sentimen negatif yang di anu nak, Buya, kan, yo. Kini kan banyak sekolah salaf, sekolah sunnah tu maha-maha je kan. Iyo. Bahkan ado nan gratis. Banyak nan bayia, iyo. Tingga awak mancari ajo lai. Cari informasi nak, Buya. Kalau ajo tadi ado kewalahan kan, banyak ado nan gratis aman gua. Murah. Murah, Buya, yo. Ha, iyo tu jo. Kalau ndak sanggup ajo manyokolah anak di Padang, ka Lubuak Aluang pai jo. Ha, Piaman tu, eh. Tapi Sutan tanu bakecek Buya tadi, Buya. Ibarat awak nanam padi, eh. Iyo bapokok i, Buya. Iyo. Supayo hasil padi ko boneh, bali pupuak. Iyo basiang, dibuang rumpuik-rumpuiknyo. Iyo, diparatian. Pambali pupuak ni ko nan payah. Disimprot. Pambali pupuak ko nan payah kini. Ndak ado bapupuak, iyo ndak ka mambaok padi ajo pulang tu. Itu, sudahlah ndak pambali pupuak susah kan. Sawah nan ka disiang ko kadang lai dapek, kadang ndak lo. Ha, iyo kan itu. Cuman nan Sutan pikia, tamakan kecek Buya tadi. Yo. Katiko awak masalah, ibaratnyo kan logika nan bawa Buya tadi tu, ah. Ndak awak paratiin sawah tadi jo, buruang ndak digaro tu, eh. Yo. Tu ndak bawa padi pulang. Aia ndak masuak kan. Kalau awak di pondok cam itu juo jo. Iyo diparatiin, dibayia pupuaknyo tadi, bayia SPP. Ha, pupuak tadi SPP tibo nak, Buya, yo. Kini banyak program-program beasiswa. Andai kato, nan penting dulu awak masuakan anak ko. Kok beko di tangah jalan masalah, awak sampaikan kapado, ajo bisa sampaikan. Ambo yo kondisi mamodel ko nyo, kok ado lah subsidi atau baa. Ha. Bisa. Masuaknyo dulu, yo, Buya? Masuakan dulu. Yo. Berjuang dulu. Kini kan kadang-kadang kito media sosial mancaliak, manga-manga lah patah semangat urang tuo mancaliak. Jua ka den biaya sagalo macam. Info-info dari carito urang baru nan didapek kan. Padohal dalam iduiknyo sajo, nyo mewah untuak pribadinyo. Iyo. HP-nyo sajo urang ko nan maha kan. Paket tak pernah kosong. Iyo. Iyo. Nan merek-merek maha sajo, Buya. Iyo. Bahkan kadang-kadang nan anehnyo ado di sekolah-sekolah gratis, urang pai maanta tu baoto-oto lo. Iyo. Ko nan anu mancaliak kan? Lah Mercedes lo anunyo, yo. Jadi nyo mancari sekolah gratis. Jadi, baa tibonyo, Buya, kito manjawek sentimen negatif tadi, Buya? Iya. Kadang awak kan ibo lo jo sekolah-sekolah sunnah ko, Buya. Lah bajuang buya-buya awak tu managakan sekolah deh, Buya. Alah tagak sekolah ko, lah badiri sekolah, lah jalan sekolah. Ah, tibolah ujian, Buya. Iya. Difitnah lah tadi kan. Ha, kok mambangun, bajo. Donasinyo sekian. Oh, mintaan ka umat. Ka umat. Ah, katiko sekolah lah tagak, umat suruah bayia. Nah, padahal kan untuk pambangunannyo, kan iyo dari umat tu, Buya. Iyo. Tapi nan untuk bayia guru kan ndak ado dari umat tu, Buya. Dari umat tu. Nan listrik aianyo bagai. Iyo. Nan gedungnyo, nan dibangun dari umat tadi, kan dinikmati dek anak awak, Buya. Lalok anak awak situ, sekolahnyo situ, bataduahnyo di situ. Cuman untuk pambayia gaji guru, operasional nan lain, kan ndak dari dana umat itu tu. Nah, baa tibo nasihat Buya tu, Nasihat ambo mungkin kepada kaum muslimin di ma sajo berado. Pertamo, awak harus mengedepankan husnuzan. Prasangko elok awak. Prasangko elok, Buya, yo. Karena urang mambangun ko penuh dengan perjuangan. Kan, tapi mungkin awalnyo nyo minta dana umat. Tantu nyo bapikia lo ka depan lai. Baa nyo ndak maminta, artinyo minta, baa nyo ndak babuka donasi lah, mandiri. Iyo, betul. Untuk mandiri ko lah, nyo aliahan ka hasil ko ka bangunan. Bangunan tu untuk sia gunonyo? Untuk masyarakat juo. Ah, jadi itu. Kalau nyo bapikia taruih, minta donasi taruih, nanti ndak mungkin. Nah, satu segi ado sekolah yang murah, ado sekolah nan mahal. Kini ibarat makanan, yo piliahlah dek awak. Iyo. Piliah dek awak. Nah, ka makan randang, tentu maha bali, eh. Kalau kesalahan sekolah-sekolah nan maha tadi, harus ado penelitian awak dulu. Iyo. Dalam manyalahan tadi. Iyo, apo, Tabayun dulu. Iyo, iyo. Baa kok mahanyo? Ah, tolak ukur, eh. Iyo. Bara gaji gurunyo? Kalau ingin awak meneliti bahwa sekolah tu basalah, ya, bara gaji gurunyo, adokah pengeluaran nan gadang di situ, mungkin kok baju lah, balondrian, ya, artinyo anak ko tahu sanang sajo. Biaso sekolah-sekolah nan maha ko, anak ko tahu sanang. Iyo. Terutama SMP-nyo. Baju balondrian, baju balondri, makan dah basanduan, bamasakan. Jadi tentu harus disesuaikan. Kalau hanya baraja sajo, insya Allah bisa murah. Ha, jadi, ambo pasan kepada kaum muslimin, para ikhwah dan akhwat di ma sajo berado, iyo harus awak duluikan niat awak dalam mandidik anak untuk masuk pesantren. Kemudian kito harus batanyo dulu, ndak buliah pulo awak main hukum-hukum, oh, pondok ko, pondok bisnis dan segala macamnyo. Ha, yo cubolah terjun ka situ. Kok iyo, tak talok dek awak ko, cubo terjun ka situ. Di pitih awak payah, mungkin ndak talok dek awak. Iyo. Ha, jadi, berdasarkan pengalaman masyarakat, model itulah. Ya, cuman mungkin saran lo dari Sutan, Buya. Iya. Antah ka sia lah saran ko bisa sampai ko jo ah. Iya. Kalau bisa, yo dipertimbangkan juo, Buya. Kalau katiko misalnyo ado ciek sekolah sunnah di daerah tu nyo, eh. Kalau bisa, yo, untuk biaya tadi, yo harus bapaik-paik juo lembaga ko, Buya. Artinyo, sasarannyo kini sia ko, kan itu. Iya. Nah, yo mungkin, kalau ibarat manggaleh ko, Buya. Nah, Sutan kan manggaleh ini ko, Buya. Iya. Ibaratnyo, bisa awak mandapek untuang gadang. Kalau kecek urang Padang, ado jo dapek awak untuang tipih. Tapi lai bauntuang juo, Buya. Tapi kalau nan ka gadang tantu bisa juo kan. Nah, tapi baa sakironyo, iko paralu juo jadi partimbangan, Buya. Tu satu, Buya. Nan kaduo, ko dek mancaliak, yo fenomena nan Ajo sabuik tadi. Yo kalau dapek ado juo lah andaknyo lembaga-lembaga ko mambuek sekolah ko yang sekolah murah, Buya. Ha, kan itu. Jadi tibonyo masyarakat ko ingin anaknyo sekolah sunnah, bisa, Buya. Ah, biaya terjangkau. Iya. Jan beko, ado selentingan tadanga dari Ajo tu, Buya. Ah, baa nak sekolah ka diaja sekolah sunnah. Urang bansaik-bansaik di masuak situ doh. Iya. Tu ndak jadi juo doh, cek. Iya, iya. Itulah yang ambo pikirkan dan itu insya Allah. Oh, lai Buya pikir, ya, ya. Itu akan disosialisasikan nanti. Oh, tahun 2024. Iya, iya. Dan insya Allah dalam tahun ko, itu akan buka pendaftaran pulo di sebuah sekolah sunnah. Tapi murah, ya? Ya, murah. Tapi bukan murahan, Buya, ya? Bukan murahan. Iya, iya. Ya. Akan tetapi, ya, tentu, kalau sekironyo nanti Terkendala, awak ndak bisa diansua. Ya. Alah murah bisa lo diansua. Masya Allah. Cuman awak tuntuik mungkin dari urang tuo amanah. Amanah kadang-kadang inyo mampu kan, kecek ndak mampu. Sebagian urang tuo ado juo model itu. Artinyo awak manyikolahkan anak awak harus punyo tanggung jawab. Ya, kok iyo, awak manyikolahkan anak awak, iyo, bausaho awak untuak baa tanggung hak dan kewajiban ko awak tunaikan. Ya. Kadang ado juo nah Sutan bapikia ko, Buya. Katiko anak sekolah, Buya, nak. Ndak sekolah deh, kuliah, Buya. Kuliah. Ya. Oh, inyo banseknyo keceknyo, Buya. Tapi anaknyo bisa sekolah di kedokteran. Ah, ya. Nah, kalau diukua jo anu ko, Buya, ya, ndak ka mungkin doh, Buya. Tapi bak kecek tadi, dek karano anaknyo ko sekolah kedokteran, nan urang gaeknyo yo samangek lo bakarajo, Buya. Baa anak den ko yo batua-batua bisa jadi dokter, jan sampai taputuih di tangah jalan kan bitu. Kemudian kaduo ado lo rasonyo tu malu awak jo urang katiko awak beko gagal anak awak. Sutan baraharap kok dapek niaik model iko ko, Buya. Ya. Masuak lo ka sekolah agamo, Buya. Iya. Malahan mempelajari agamo ko semulia-mulianyo ilmu. Daripado ndak ado ilmu yang lebih mulia melebihi ilmu syar'i. Kato-kato ilmu nan ado dalam Al-Quran dan hadis tu adalah ilmu syar'i. Ndak ilmu agamo. Ndak ilmu dunia. Ilmu yang ka masuakkan ka sarugo, ilmu agamo. Ya, sia nan menempuh satu jalan untuk mendapatkan ilmu, Allah akan mudahkan jalan ka sarugo. Itu bukan ilmu kedokteran. Tapi ilmu syar'i. Ilmu syar'i. Kalau kedokteran ndak nak bobek urang jo aia ditawa nyo urang bobek. Bisa sehat je nyo. Iya. Kalau yakin. Iya, sakik betul. Kalau lah tibo waktu sanang, sanang banyak sorang. Bobek herbal pun ado kan. Iya, betul. Ya, nan cak lai ilmu umum itu atau kedokteran tadi itu kan fardu kifayah, ya, nak, ya. Itu hanya sebuah wasilah. Tapi nan ilmu syariat ko kan fardu ain wak bagi awak sadonyo. Jadi memang penyakit manusia kini, Sutan, jo hubbud dunya karahatul maut. Cinto kapado dunia, takuik mati. Iya. Dek cinto kapado dunia itulah bahabih-habihan urang untuak manyekolahkan anak, ya, nan banyak hasil pitihnyo. Baa anak ko nak jadi dokter, gitu ya. Nah, iko nan perlu awak mintak ka Buya ko jo. Penjelasan Buya atau penerangannyo ko, Buya. Iya. Katiko ka manjadi sekolah agamo ko, ndak ka manjadi urang doh, habis tu tibonyo, Buya. Dalam pikirannyo. Nah, pikiran awak, masyarakat ko, Buya. Tapi kalau sekolah umum kan bisa jadi urang beko, Buya, jadi polisi, jadi dokter, jadi alah tibonyo. Kalau masuak di sekolah pondok, payah cari karajo ni. Iyo, caramah ka caramah, masuaknyo tu nyo, ceknyo. Jadi kalau awak caliak kini, cubo awak etong urang tamaik madrasah, tamaik pondok, dengan tamaik umum, ma nan banyak pengangguran? Oh, kali ka situ dulu, Buya, ya. Iya. Kalau urangnyo lai tamaik pondok, minimal guru ngaji. Iya, tagak TPA cek dinyo. Kini, ambo mancaliak sarjana, cubo caliak di Depnaker, data Depnaker, bara banyaknyo pengangguran kini, sarjana-sarjana. S2 pun ado nganggur. Iyo, iyo, iyo. Ya. Kini anak urang nak basekolah, nak nganggur dah. Iyo, iyo, iyo. Di sekolah tu sebenarnya bukan untuk mencari karajo. Kalau kini ko. Nah, itu awak caliak kini. Iyo, iyo. Yalah tu, kalau model tu sekolahan, yo agak tapikia je dah, Sutan. Cuman, lai ado nan taraso sabananyo mamasuakan anak ka pondok ko kan. Iyo. Dimintak gratis, lai takuik lo keberkahan ilmunyo ilang kan. Iyo. Sabab awak, anak ko tanggung jawab awak kan. Awak mintak lo gratis, berarti kan ndak mampu untuk tanggung jawab awak kan itu. Iyo. Nah, cuman ndak mintak gratis awak, urang lebih pado mamintak gratis ado ni. Iyolah. Artinyo kan lah nampak dek Ajo tadi tu. Iyo. Dek tadi Ajo lai manyabuik biko, Buya. Lai taraso dek awak, lai taraso. Mudah-mudahan yo taraso bana ndak lah bitu. Taraso lo ka kawan kito nek tu jo. Iyo. Jadi, tingga kito ingin mamiliah leh, kama ka kito masuakan anak awak, yo tagantuang jo saku-saku awak. Tapi sabana inti nan bana tu jo, iyo bagantuang awak ka nan satu. Barapo pun bareknyo baban nan ka awak pikua, tentu yo kalau awak pikua surang ndak talok doh, Buya. Iyo. Tapi kalau lai manyarah awak ka nan satu, tentu lai ado jalannyo. Jadi intinyo model ko, Mak, ya, ketiko anak ka dimasuakan sekolah, nan dipikian jan pertamo biaya tu dulu, baa anak masuak sekolah nan bana itu, ya. Iyo. Iyo. Jadi memang awak jan salah lo pilih sekolah. Ya. Beko jan beko awak, minyak abih kan, samba ndak lamak. Ah, tu ah. Sadang tenar lah kini. Iyo, kama awak sekolah anak awak tantu ka sekolah nan akidahnyo batua. Iyo. Iyo. Ko jan sampai nyo tamaik situ jadi dukun nyo. Iyo lah, mambuek jimek lo, yo, nak, Buya. Nyo mondok jo, jo. Sekolahnyo, manhaj akidahnyo, ibadahnyo sesuai dengan sunnah Nabi. Yo, akhlaknyo. Sebab kito caliak di Jawa patang ko yang mangirikan pulo awak kan. Sekolah yang ndak batua. Sekolah, sekolah agamo namonyo. Anak sekolah situ, kemudian baliak dari itu, rusaknyo. Iya. Ha, apolagi kok padusinyo kan. Iyo, batua. Itu nan banyak dicameh tu urang gaek, ya. Masuakan anak sekolah ka pondok, cik. Iya. Atau sakali saminggu ko lah kaliliang je karajonyo, cik. Dari sekolah tu lah diaja inyo mangumpuan, minta-minta. Lah jadi, lah gadang jadi guru tu kan minta-minta karajonyo. Ah, itu mangkonyo kecek Buya tadi, paralu kito mensurvei terlebih dahulu. Kiro-kiro di ma nan cocok. Nyo ko sekolah agamo jo, tapi ko arah ka ma ko? Pondok ka pondok, sudah. Oh, ndak. Harus jaleh itam jo putiahnyo jo. Ya. Tapi alhamdulillah, kalau ka anu lo ajo. Ya. Kok ka payah lo ajo mancari informasi. Ka Buya se minta iko. Iya, iya, insyaallah. Ya, Buya, ka ma do, tahun 2024 ke, cek Buya, kan, diadoan sekolah yang lumayan tajangkau kan itu. Iya. Ah, ambo lah itu nan ambo simpan-simpan tadi ko. Ah, mudah-mudahan kalau tasabaran ni tanggal 24, tahun 2024 ko. Iya, mudah-mudahan lah. 2 bulan lai nyo. Murid pertamo anak kito situ, Ustaz. Iya. Iya, mudah-mudahan. Itulah. Ayolah, Buya, makasih banyak, Buya. Kan lah agak tanang pangana jo tu tadi. Tadi yo kalam sajo bantuaknyo. Iya. Iya. Ya, Buya. Dek baiyo ko mako tarang dek awak. Iya. Kalau awak main sorang ajo, kabua gambar. Kabua gambar. Batanyo ka Buya. Ka diapor bola ko, ya. Iya. Nan banyak tajadi kan model itu. Akhirnyo ndak dapek ilmu doh. Karano nyo pendam sorang. Iya. Iyo, tahan jo, tahan jo. Dek baiyo. Beko nan ndak tabayia doh, sekolah jo nan masalah. Ha, iya. Ha, tapi kan butuh komunikasi. Yolah, Jo. Yolah, Ustaz. Makasih banyak, Buya. Jadi, yolah. Kok lai ado jo wakatu, jan bosan-bosannyo Buya manjawek ajo ko, jo ajo Sutan. Ya, insyaallah. Ha. Taminum lah, Jo. Jadi.